Patturu turu arekko nuo episode-toi toma sidu bedadongor Rebota Bhante YouTube channel-or jugedi. Ami ikkunoi Bhutanot, ei Bhutan tomare degebatte chesta gorongor Rebota Bhante YouTube channel-or jugedi. Henje lager, gom lagile share goccho, comment goccho. Edekke gurine banan. Bhutano hiyongani. Ei ye dego, manuchchune, idu manuchchune olode berele hudu berande tourijo jagani, olode hiyongani. Te ama hiyongani olode do berebaro hissu nei. Ekka sigon sigon pek baja, pek baja dokke gurinei. Sangotte idu Bhutanot ene hobor pange oi, tourist belebak olode bana hiyonganit berande. Te Buddho tirtho jagani berande. Te se jagani kuno ami berette hi hoide berande manuchchune ama iyeni. Ui jaro sere jiyeni parkani ama Changmai. Hintu actually olode tirtho jagani beranar. Ja idu ekkan Bhutanot ene ekkan experience barilode. Bhutano manuchchune berande tirtho jagani. Ortat hiyonganit. Bej gurinei hon hiyongot hidikken, Buddhobo hidikke, Buddhore ekkena seba goron, para sandi jinissan togan, bondona goron, babona goron di, sangotte. Te ei je jinissani sana. Te tara ikkunu bondona guri guri iye gotton tara. Iye, manuchun bekkune jiyeni gutton, bondona guri guri gutton. Te ami berei di oi di oi ena bade bana hoyekkani selfie tulibatte ba photo tulibatte. Tara degode ye Buddho bore bondona gocchon, sero pala podokkin gotton tara. Ei iyuni tirtho jaga berelakke iyen hiyongan. Hiyonganot sero pala. Te sandi hiju suk togan de. Ei manuchun degong, sero pala boi boi agon di. Te mala sora loi. Ei iyen hoide dhormo. Iyen hoide punyo. Ei tara ekku boine boi bondona guri garai boi boi agon piji sora loi. Ei sai se gonodon, piji sora un gonodon de degor tumi soi tumi. Te ami hi guri de oi, hoyekkani jaga beredi, ui ekkore jeni hono ekkan sandi no pei. Buddho kormo ijebe ami no guri. Ek kusol kormo hoide iyeniri. Tara tirtho jaga beradon, aro ekkunoi loge loge hotte kormo punyoyo gotton tara. Buddhor proti ekkan sroddha ragei kormo guri jadon tara. Te edikke gurinei berana usit de. Manuj jidukkun tirtho bromonot agon, tara sedik guri beradon. Iye dego, iye beradon. Te ibeyo sa pakkatte dego, Buddho bor tarar iyenor loi pore gurana mane hi suk hiju onubhob, ortat tarar kormo iyenore gurana, haron tumi hobor po chokro, bhobo chokror moddedi chokrottun nigili jana sohoj bebar noi. To iyen gurinei guri hiju punyo sonchoy oi, sedokken bhabana tarar age. Senotte bilinei guradon dego. Dhormo chokro. Te ama iyuni olode ami berei de hudu, jini noi se jagani bereyang. Te tirtho jaga berana olode edikke gurinei. Te punyoyo hiju bare, kormoyo hiju olo. Jidukkun ei je Bhutani manuchchune beradon, dega jai de bana hiyongode berande. Tara tirtho jaga berana, iye jaga berana mane hi, visit gorana mane hiyong berana. Ei jini. Bhante. Bidire somme iye main hiyongan. Buddho bo sidu somme. Iye degor. Henne guri banan Buddho bore so. Hoto crore tenga horoj goron Buddho bore yo. Iye. Bhutanot.